Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, lakal hamdu fil Qur'an, wa lakal hamdu fil iman, lakal hamdu fil Islam, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Raditu billahi rabba wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Magandang umaga po sa atin lahat, mga minamahal kong kapatid sa pananampalatayang Islam. So, ang pag-uusapan po ngayon ay tungkol po sa at-ta'awunu. Paano po tayo magtulong-tulungan sa ating relihiyon ng Islam o sa ating kabutihan dito sa mundo. Yun ang ating paksa, mga kapatid sa Islam. Allah Subhanahu wa Ta'ala qala fi kitabihil karim, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan, wattaqullaha innallaha shadidul iqab." Kapatid, kung ikaw ay tunay na Muslim, ikaw ay tunay na sumasampalataya sa Allah, at ikaw ay tunay na naniniwala kay Allah bilang siya ay tunay na Panginoon, at ikaw ay naniniwala kay Prophet Muhammad ay siya ay huling sugo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siya ay sinugo sa buong mundo, rahmatan lil alamin. Siya ay tunay na awa ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa lahat ng kaniyang ummah. Dahil po ay nasa kaniya ang tamang landas. Landas ni Allah Subhanahu wa Ta'ala patungo sa paraiso sa pamamagitan ng mga propeta, lalo na si Prophet Muhammad, sumakaniyan ang kapayapaan. Katulad na sinabi ni Jesus, "Ako at Ama ay isa." Sabi ng mga Kristiyano daw ay si Jesus ay siya ay Diyos, siya ay Ama, siya ay Anak, siya pa ay Espiritu Santo. Yun ang mga mali na itinuro ng mga Kristiyano sa kanilang mga lipunan o mga tao. Na ito pa sabi na, "Ako at Ama ay isa." Isa daw sa laman. Si Jesus siya ang Ama at siya rin ang Espiritu. Mali po yun kasi kung ihambing natin ito sa tunay ng katuruan ni Kristo, "Ako at Ama ay isa." Unang Ama hindi pwede gamitin kasi pag tinawag Ama, may lola, may lolo, may apo. Ang totoo, "Ako at Panginoon ay isa sa layunin, hindi po sa laman." Yan ang tama. Pwede natin sabihin, si Muhammad at ang Allah ay isa sa layunin. Isinugo na si Prophet Muhammad ay para sa kapwa o para sa kabutihan ng kapwa. Ganon din si Kristo isinugo sa espesyal sa mga angkan ng Israel. Hindi po pangkalahatan si Jesus Christ. Sa angkan ng Israel, wala siya binago sa turo ni Moses. Ang kaniyang itinuro ay Taurat. Taurat ni Moses o Ebanghelyo, ito ang katuruan ni Moses na tunay na itinuro ni Jesu-Cristo. Dahil sa siya ay pinakahuling sugo sa angkan ng Israel. Sabi ni Kristo, "Hindi ako naparito sa mundo upang sirain ang batas na ipinahayag sa naunang mga propeta, lalo na ang Taurat na ipinahayag kay Moses alayhi salatu wassalam, na siya po ay inutusan ng Diyos, 'Huwag kang magkaroon ng Diyos maliban sa akin.'" Yun ang utos ng Panginoon kay Moses. Pagdating ni Kristo, ang sabi ni Kristo, "Hindi ko sisirain ng batas na ipinahayag ng Panginoon kay Musa alayhi salatu wassalam." So, mga minamahal kong kapatid sa pananampalatayang Islam, si Prophet Muhammad, sumakaniyan ang kapayapaan, ganun din ang kaniyang turo. Wala siya binago sa turo ng mga propeta, wala siya binago sa turo ni Kristo, wala siya binago sa turo ni Moses, wala siya binago sa turo ni Abraham, wala siya binago sa turo ni Noah, at wala siya binago sa turo ni Adan. Na ano po ang turo ng mga propeta? God is one. Sambahin na nag-isang dakilang Panginoon na si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yun ang tunay na katotohanan ng mga turo ng mga propeta. So, mga kapatid, si Prophet Muhammad, sumakaniyan ang kapayapaan, ay siya po ay pinakahuling sugo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, sinabi ng Allah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." O propeta, hindi ka isinugo kung hindi ay awa sa lahat ng nilalang sa mundo ito, mga kapatid. So, dapat tayo, ang paglingkuran natin, ang sundin natin, ang tunay na kautusan na ipinahayag ng Allah kay Prophet Muhammad, sumakaniyan nawa ang kapayapaan. So mga minamahal kong kapatid sa pananampalatayang Islam, ito po ang sinabi ng Allah sa atin, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan." Kayo po ay mga mananampalataya sa Allah, magtulong-tulungan po kayo sa kabutihan at sa katakutan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwag po kayo magtulong-tulungan sa mga pinagbabawal ng Allah at sa mga kaaway-away ninyo, sa papagitan ninyo kayo ay mag-away-away. Mga minamahal kong kapatid sa Islam, kung tayo ay nakikinig sa mga salita ng Panginoon at sinunod natin ang kanyang ipinag-utos sa atin, wala po tayong problema. Pero ang karamihan ng tao ay siya ay sumuway sa tunay na kautusan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So kapatid sa Islam, pakinggan mo ang tunay na turo ng Islam, dapat sundin mo. "Wattaqullah, innallaha shadidul iqab." Sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Matakot kayo kay Allah dahil ang Allah ang napakahigpit, napakahirap ang kaniyang parusa sa mga tao na hindi nagtulong-tulungan sa kabutihan at sa katakutan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sila po ay nagtulong-tulungan sa pinagbabawal ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sila ay nag-away-away. Ito po ang pag-away ay pinagbabawal. Ito po ang gawa ng mga karumarumal na pinagbabawal ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwag natin sundin, mga minamahal kong kapatid. Dumating sa atin ang Quran sa pamamagitan ni Prophet Muhammad alayhis salatu wassalam, ay ito po ang tunay na biyaya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni'ma minallahi azza wa jal. Ang Quran at yung si Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. "Wala ta'tadu, innallaha la yuhibbul mu'tadin." Pitharo o Kadnan tano a Rabbul Alamin, go di kano pmbababa, ka mataan a so Allah na di niyan khababayaan so manga taw a mapasang i kambaba. Ilay mo oto a kapagintaw. Giyangkai a kapagintaw na alagaan mo ang sarili mo. Huwag ka makipag-away-away sa tao na ikaw ang nangunguna. Dahil sa ito ang pinagbabawal ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wala ta'tadu," sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. O ba kano di mbaba, o ba kano di panalimbot, huwag kayong magkaroon ng kayo ay mga taong salimbot. Kayo ay gumagawa ng hindi maganda sa kahit anong klase. May iba naman, "Sige, hindi naman Muslim yan. Pwede natin patayin, pwede natin loko ng kanyang kayamanan." Bawal po yun, kapatid. Dahil sa ang utos ng Panginoon sa atin, "Wala ta'tadu. Innallaha la yuhibbul mu'tadin." Mataan a so Allah na di niyan khababayaan so manga taw a manga salimbot, so manga taw a di iran babaan so salakaw kiran. Pero ang karamihan sa atin, pag sinabi, kapatid, ito ang pinagbabawal, ayaw pakinggan. Dahil sa ang kaniyang sinunod, ang kaniyang kagustuhan. So ito, mga kapatid sa Islam, ay dapat natin iwasan yung ta'tadu dahil sa pinagbabawal ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang tunay na Muslim na itinuro ng Allah at ating modelo ay si Prophet Muhammad alayhi salatu wassalam, "Innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq. Innaka la'ala khuluqin azim." Sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "O Muhammad, ska man i ded na lagid iyan a miyakapiyapiya i parang. Ikaw ay pinakamagandang ugaling tao sa ibabaw ng mundo, kapatid. Ako ay isinugo upang kumplituhin ang napakagandang asal." So kapatid sa Islam, ito po ang dapat natin sundin, yung napakagandang asal, kahit sino klaseng tao na dapat ipakita mo sa kanya, ikaw ay mabait na tao. Ikaw ay tunay na relihiyosong tao. Ikaw ay maka-Diyos na tao. Ikaw ay sumusunod sa batas ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na hindi ka nangunguna upang makipag-away-away. Kasi kung ikaw ay nangunguna na makipag-away, ang ibig sabihin, ikaw ay sumuway, lumagbag sa batas ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kapatid sa pananampalatayang Islam, ang Islam po ay palagi po nagbigay ng paalaala sa atin. Parang ganito, palagi po tayo nakikinig sa mga paalaala para tayo makaiwas. Ikaw, pag sumakay ka ng train, kahit na pupunta ka ng Baclaran, galing ka ng Divisoria, galing ka ng Carriedo, sabi naman ng piloto ng train, "Paalaala po sa inyong lahat, maingat po kayo sa manturukot." Ano ang narinig mo, marinig mo yun? Ano ang gagawin mo? Una-una, hawakan mo ang pera mo, hawakan mo ang cellphone mo, baka may makadukot sa cellphone mo. So, ganun din ang Islam. Araw at gabi, nagbibigay ng babala, nagbabagay ng paalaala, nagbibigay ng nasiha sa atin para po tayo ay makasunod sa mga kautusan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala ta'tadu. Huwag kayong nangunguna nakipag-away-away sa tao, kasi ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ay nagpaliwanag, nagbigay ng babala, na hindi gusto ng Allah ang mga tao nakipag-away-away. Lalo kung siya ay may kasalanan, kapatid sa pananampalatayang Islam. Salam po kay Noraya Makalanggan. Masha Allah, ito ang isang idol natin na nanonood sa ating programa. At salam sa aking pinsan na si Dayanuddin Yacub. Assalamu alaikum, akhil karim. Jazakallahu khairal kathiran fid dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Ganon din na sumainyo nawa ang kapayapaan dito sa ibabaw ng mundo at kayo po ay bibigyan ng Allah ng reward sa kabilang buhay upang tayo ay makapasok sa kaniyang paraiso, mga minamahal kong kapatid sa pananampalatayang Islam. Okay po, napakalinaw po ang ating usapan o may mga baluktot sa ating pag-usapan. Walang problema. Importante, yung maksud ng ating usapan ay maintindihan natin, mga kapatid. Di ba? So, yun ang pinaka-importante, kapatid, sa pananampalatayang Islam. So, alhamdulillah, mga kapatid sa Islam, i-share niyo itong programa natin para po maraming nakakinig sa ating paalaala, sa ating mga sarili, upang tayo ay palagi nang sa kautusan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na doon po tayo sumusunod. Wa qala ta'ala, "Man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatalan nasa jami'a, wa man ahyaha faka'annama ahyan nasa jami'a." Yun ang sinabi ng Allah Subhanahu. Ito ang kabigat ng tao na nangunguna nakipag-away. Lalo kung ikaw ay pumatay ng tao ng sinasadya mo, na napakabigat ng kasalanan. Sabi ng Allah Subhanahu, "Man qatala nafsan bighairi nafsin," sino man sa inyo ay pumatay ng tao, pwede, sino man sa inyo nakipag-away sa ibang tao, aw fasadin fil ard, o siya ay naninira sa itong katulad yung mga taong mga tulisan, mga scammer, ito ang mga tao na naninira sa kapwa, yung mga scammer na tao. Lalo yung mga tao na gumagawa ng kasalanan, kapatid. At salam pa rin kay Ismail Busran. Assalamu alaikum, kapatid. Kumusta po kayo? Nasaan po kayo nanonood? Dapat pag nag-comment kayo, may katanungan po kayo, para yung katanungan ay pwede natin sagutin. At sabi mo, "Kapatid, dito na ako sa Bulacan, ako ay nanonood sa programa." So, dapat isulat mo na saan ka na. Para kung ikaw ay binabati, ay maganda po, "Wow, nandito na siya, nasa Bulacan," ganon. Assalamualaikum, mga minamahal kong kapatid, mga minamahal kong apostol o viewers, o mga, ano po, mga kaibigan na palagi po nakikinig sa ating programa. Nasa bahay ka, nandito na ko. Pag, ano po yun, may mga nasiha na naririnig natin, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Sino, sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Sino man sa inyo ay pumatay sa ibang tao," ibig sabihin, sinasadya mo. "Aw fasadin fil ard," o kaya ay naninira sa kapwa, "faka'annama qatalan nasa jami'a." Ito yung kasalanan mo. Parang pinatay mo ang lahat ng tao sa ibabaw ng mundo. Allahu Akbar, walillahil hamd. Napakabigat ang kasalanan, kapatid. Ibig sabihin ay hindi po ito, hay nako, pag ikaw ay namatay na may kasalanan, napakabigat ng parusa ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tingnan mo sa mundo. Pag narinig natin ito ang kinulong, kung tayo ay kinulong, ano po ang maramdaman? Napakatakot po yun talaga. Ha, sabi ko, lalo kung may dumating, "Papatayin kita." Matatakot po tayo, di ba? Pero pagdating sa kabilang buhay, na kung ikaw ay gumawa ng masama dito sa mundo, naninira ka ng kapwa, pumapatay ka ng tao, pero ang katumbas parang pinatay mo ang lahat ng tao sa ibabaw ng mundo. Yun ang sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Faka'annama qatalan nas. Wa man ahyaha, faka'annama ahyan nasa jami'a." Kung ikaw ay binuhay mo ang tao, parang binuhay mo ang lahat na sa mundo, kapatid. Giyoto i karata o kaplano sa di mapiya, makapatay ka sa tao, maminasa ka ko liyawaw o lopa, galebek ka sa maana niyan na di mapiya, na lagid ka bo o piyolampolang so taw sii ko doniya. Na o mambo ska na makaoyag ka sa taw, na lagid ka bo inoyag ka so taw sii ko aya maana niyan na doniya, oripn o Allah. At salam ki Haja Farhana Papala Sultan. Assalamu alaikum, Shaykh. Alaikum salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Maraming salamat po sa inyong lahat, mga minamahal kong kapatid. Okay po. Ito pa ang sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na ipinag-utos niya sa atin. "Wala yajrimannakum shana'anu qawmin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa, wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun." Go o ba kano pphakadosa a rarangit sa isa ka kawm sa di kano makapaginontolan. Paginontolan kano ka skaniyan i marani ko kalk ko Allah subhanahu wa ta'ala, ka mataan a so Allah na iggpa iyan so nganin a gii niyo galbkn. Itong ayat na sinabi na, "Wala yajrimannakum shana'anu qawmin." Go o ba kano mapakandosiyan o ararangit o isa a kawm. "Wala yajrimannakum shana'anu min qawm." Ang ibig sabihin po ito, sinabi ng Allah, na huwag kayong magalit dahil sa tinukso kayo ng ibang tao. Lima, minsan, nagalit ka dahil sa may nanunukso sa'yo. Sabi niya, "Ikaw, talaw, di pagato. Di ka panaroan sa di mapiya a giyangkoto a pd ka na ba ka gggnk ka. Anda dn a giyangkoto a kawaraw ngka." Na miyakakerangit ka mambo. Bnar a giyoto. Na siyongan ka mambo giyangkoto a kowan, na pimbongtan ka, pimbobasaan ka sa di mapiya. Apiya o ribat. Kagiya miyatokso ka. Na giyoto a, "Wala yajrimannakum shana'anu qawmin." O ba kano makaprangit, o ba kano makandosiyan a makaprangit kano. Wala ta'tadu. Wala yajrimannakum shana. O ba kano makandosiyan a makaprangit kano sa minisabap ko salakaw rkano. I'dilu, sabi ng Allah. Huwa aqrabu littaqwa. Mag-justice kayo. Magiging kayo ay justice. Mapaginontolan kano, a tig o Allah, na kalkn iyo so Allah. Ka so Allah na kaipiyan so langowan o di tano galbkn. Di ba, ang Allah, alam niyang lahat ng ating ginagawa. Kasi kaniyang pangalan, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Giyanan, manga oripn o Allah, pnanggilaan ka o ba ka di makandosa a nggolalan sa rarangit, sabap sa giyangkoto a piyangondoy ka o pd ka. Madakl igira ko na pangondoya nga ka miyakamaratabat. Na kailangan na pagilayn ka so pd ka, ino madi kna ba niyan pangondoya. Kagiya go pn niyan pangondoya, rangit ka mambo, na miyakandosiyan ka. Na khapakay a giyoto o pirangitan ka, na piyopok iyan a olo nga, miyatay ka na, miyakanaraka ka, sa giyangkoto a kiyaparatiyaya nga sa giyangkoto a taw, anda ini ba na miyanokso rka. Masha Allah, tabarakallah. Si Naila Ampaso Barao, "Assalamualaikum, sister. Kumusta po kayo dyan?" Okay naman po, alhamdulillah. Wa hadha sahabiyyun jalil Rib'i ibn Amir yasifu risalatahu al-Islam lil qaid al-juyush al-Fars, Rustum. Lani man a giyangkai a totolan sii ko manga sahaba o Nabi sallallahu alaihi wasallam. So sahabiyul jalil a si Rib'i ibn Amir, a ipropa skaniyan o Islam sii sa giyangkoto a kiyasogoa on sii ko maporo a general o force a so Rustum, giya so Qadisiyah, na aya siyogo on na so Rib'i ibn Amir. Gowani a makatalingoma on so Rib'i, na kna ba niyan inikalk so Rustum. Giyangkai a Mranaw, na anda ini kasogo iyan sa Malacañang na malolobad sa ditar na miyakapiyapiya a mapiya a kailay on. Pkhada sii ko prinsipyo. So manga sahaba na kna ba prinsipyo iran na ba siran di pngingirong-irong ko manga dato sangkoto a oras. Ka aya bo isong iran sii ko manga dato na isampay iran so Islam. Giyoto bo. So Mranaw na aya, ino di ko nga giya kamamaraan na di maloba sa ayoda. Giyoto i rk o Mranaw. Giyoto man i kapakarondan ka. Aya kapakarondan o manosiya a di niyan kaikhtiyaran a giyangkoto a ipsong ka ko dato na kapamalad. Basta ipsong ka ko dato na kapamalad, na pakarondan ka. Lagid a giyangkoto a anda dn i kiyapita iyan, na somiyong ka sa Kapitol, na mapipila ka roo na langon a problema nga na di nga tharoon ko dato a personal oto. Na giyanan i kalilid. Ina ko masa i Doktor Mahid Mutila, na magopisina sa Kapitol, na mapapnopno a manga mama babay dn na maoit sa sobra a pmalad, barang-barang so ptharoon iyan a pmangni para sa madrasa, para sa masgit, para sa pngaroma. Palaya dn oto kabokg. Ka giyoto so di niyan ka, di kaplogat o manosiya. Na makaoma pman sa bang house na lagid oto man a mipno na manga mama, manga pipiya mama a pmalad. Aya kagira o si Mahida, ba ini opisina giyangkai a maana niyan na mapagari ko gnk ingkanan. Oway anta, oway a matatago rka a sipat, na sipat a aya kasong ka ko oto na pmalad ka sa personal interest. Na gnki ngka a marata anan a sipat. Ba ka di pkakan, ba ka di makapening kawiyagen. Giyoto i kowan, opama na ba da a otak ka, o kaini di pamalad. Aya ipemangni ngka na so agama, lagid o kambelay sa madrasa, kambelay sa masgit, pengaroma o di pekagaga na pekepakay oto a pure a kena o ba scam. Na o miyamangni ka para ko madrasa na ana percentage ka roo, kepakawaan ka so 20%. Ibarat iyan na bigan ka o piyamangnian ka sa 20,000, na kepakawaan ka on so 2T, i 2,000. Na giyangkoto a 18,000 na giyoto i imbegay ngka sii ko, giyoto i sokay ngka ko kiyarasay ngka on. Na kaya sekatano na tig iyan a mbelay ako sa masgit na makatokaw ka na kiyaniyan a kena ba pure pembelay sa masjid. Miyada so tiwala o manga taw. Na pagari ko, babaya aken o sipat ka anan, na gnki ngka anan a sipat ka. Da den a ba ngka on iptegompiya ko doniya na aya malan sa alongan a maori. Ka mbaloy ka adawi sa manosiya a tarangni. Na miyakaratarata a sipat so tarangni a para ko personal interest. Na miyakapiyapiya a sipat so di mangolekta sa para sa zakat. Igira pengolektan ka na zakat, na aya pekowaan ka na so rokon o amil, na miyakapiyapiya a galebek. Ka telo so inaloy o Allah a pekhabayaan iyan ko liyawaw. Tonaa i paganay on a telo a tig o Allah subhanahu wa ta'ala? Paganay ron na, la khaira fi kathirin min najwahum. Da a miyakapiyapiya a ba di indiskasen ko liyawaw pa inonta giyangkai a telo. Amara bi sadaqatin. Iyo nang ona. Giyangkoto a kisogoon ko kakowa ko zakat ko manga kawasa na pirak iyan. Na penimo on o manga amil. Na miyakapiyapiya oto, kena ba oto mawag, kena ba oto paawing. Ka pembalasan ka on o Allah. Na go pakasokat ka on pen sa halal. Ikadowa na ma'ruf, lagid angkai a pesoon tano na ma'ruf ai. Ka kambebegaya sa ilmo sii ko agama. Montod ka sa walay ngka, sisii ako sa giyangkai a kwarto aken, na pembegayan aken sekano sa bayan, na pemakinegen iyo, na giyoto i ma'ruf a sogoan. Na ped anan sii ko sogoan o agama tano a agama Islam. So imanto na kena ba kailangan i penongowan aken sekano mawala. Tao po, kumusta po kayo diyan? Aakyat na ako sa bahay niyo para makapagwasiyat ako sa inyo. Miyada oto imanto ka, sisii ka sa ko, wata pman anan, bebed anan pemangni, iteroan iron a da ako sa walay. Lamon oto a piyamikowan ka na, o di na tiyan, teroan iron a totorogon ako sa torog a panganting, para di pekapanik. Na miyada oto imanto. Ka o ma'ruf, na katiya sisii ako na pemakinegan iyo ka, antonaa i bidaan iyan na makakoma magobayobay tano. Na sisii ka na malo ka romanan den na pemakineg ka na miyakapiyapiya. Dowa kano ki karoma nga tiya, mahal kong asawa, habang naglambi-lambingan tayo, pakinggan tayo yung wasiyat ni Alim Harun. Walang problema yan, kasi pag asawa mo, naglambi-lambingan kayo, may reward pa kayo mag-asawa, kasi halal po ang ginagawa niyo. At gagawa kayo ng baby, hindi masama yan. Ang masama yung pagsisina sa hindi mo asawa ay ginagalaw mo na hindi mo asawa, yun ang pinagbabawal. Pag asawa mo, malaking reward yun, kapatid, sa Islam. So, lagid oto pman. Ikatlo a miyakapiyapiya a galebek na islahun bainan nas. Giyangkoto a kapengasasam ko manga taw na pegompiyaan ka. Na giyangkoto a kapegompiyaan ka on na giyoto i islahun bainan nas. Na giyanan i telo. Katero sa mapiya, kasesadka, kapegompiyai ngka sii ko magtaw. Na kailangan na mambimbero ka san, kapatid sa Islam, ka an ka mbaloy a taw ko sorga. Ikakalimo o Allah. Na giyoto so manga sahaba, na kena ba lagid a giyangkai a masa tano, ay songga ko dato na pemalad ka on. Sa igira ko na kapamalad a kapangakal. Oto ba kabasa ko rekano, a sapar ka na sa ginawa ngka. O ba ipnditar ka sa ditar na aya maana niyan na ipmbarong ka na songa sa Malacañang, ka o ba ko makowa sa ayuda. O di na songa ko mayor, ka o ba ka niyan kabegi. Na manga mawag anan a galebek a walang kakwinta-kwinta. Nggalebek ka, trabaho ka, maghanap buhay ka, yun lang. Maghanap buhay. Napakaraming biyaya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ba't hindi ka naghanap buhay? Ang mundo, kailangan magpapagod-pagod ka sa sarili mo. Kasi kung hindi ka magpapagod sa sarili mo, tama yung sinabi nating mga magulang, parasarasay ka, ka angka di mararasay, di ka parasarasay, ka aya ngka kiyarasay. Giyanan i kaoyagoyag. Go pn a di parasarasay nga kiyarasay. Parasarasay ka ka mayroon nga limpak-limpak na biyaya. Biyaya sa mundo at lalo sa kabilang buhay. Ilay niyo man so Rib'i on. So Rustum na skaniyan i pinakamaporo a general sii sa giyangkoto a masa, aya dato na so Yazdajir sangkoto a oras. Giyangkai a Rustum na so manga Persian Empire, oway ka Pers. Giya imanto nga na Iran, na giyanan i miyakalaban o manga sahaba. Ino giyangkai a manga Iranian imanto, na pkharangitan iran so Umar ibn al-Khattab, kagiya so kiyapakaragondong o Umar ko Persian Empire, na di iran oto kalilipatan a kapkhararangit iran sii ko Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Na giyangkai a manga Persian Empire, na tanto iran dn a pkhararangitan so Abu Bakar ago so Umar, ago so Uthman bin Affan, kagiya siran i miyakaragondong sii ko aya maana niyan na anda ini ba na kowan, dawla Persian sangkoto a oras. Na ino khabayaan iran so Ali ago so Hasan Hussein, ka kagiya so kiyatabana o Islam, na miyakapangaroma roo so Hussein, sii sa giyangkoto aya maana niyan na miyakamong skaniyan sa Persian Empire, a apo o dato, na giyangkanan a 12 imam na sii kiran makapopoon. Na giyoto i kapkhabayaan iran sii ko Hussein, so mbawataan o Hussein. Na ilay niyo man so mbawataan o Ali, ka kna ba iran, so mbawataan o Hasan, na kna ba iran pagaloya, kna ba kiran mala i kipantag so Hasan ago so mbawataan o Hasan, ago so anda ini ba na Muhsin a wata o Ali bin Abi Talib. Anda ini kiyaaloy o 12 imamati, pama ibarat na, aya kiyabayaan iran kagiya giyangkoto a kiyapakamong o Hussein sii sa Persian Empire. Sa giyangkoto a masa na so Umar na piyakaragondong iyan, na tanto iran na pkharangitan taman imanto na pkharangitan iran so Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. O ba di so Umar ibn al-Khattab na khalifa o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na, so, siyogo roo, kagiya oto a kiyasogo so Rib'i, na masa oto o Umar ibn al-Khattab, aya amir iyan na so Sa'd bin Abi Waqqas. Na so Rib'i na messenger, aya maana niyan piyakasong ko Rustum. Na so kiyapakaoma niyan ko Rustum, na iniiza o Rustum, ka miyamasa, miyakasold ko Rustum, na aya patot ko dato na rerespektoan. O. Na skaniyan na so koda iyan na sii niyan piyakasold sa giyangkoto a harap a giyangkoto a so Rustum. So kiyapakasoldan iyan na miyamasa so Rustum. Kaya akala niyan on na ba kagiya dato na ba niyan prespektoi. Initambd iyan so koda iyan sa giyangkoto a pantag o kowan. Na tig o Rustum, "Man antum?" Antawaa kano manga taw? Opama na antonaa i manga taw, opama na ibarat oto na ino Rustum, o ba na mitolong o Rustum a pmangni niyan. Antonaa i pitharo o Rib'i bin Amir? Tig iyan a, "Innallaha ibta'athana bil haqq." Kami ay naniniwala sa isinugo ng Allah sa katotohanan. So Islam, giyoto tig iyan. Siyogo kami sii ko bnar. Linukhrija ma sha'a min ibadatil ibad ila ibadatillah. Ka pkaliyon ami so manga taw ko kapsimba iran ko manosiya na aya iran masimba so Allah. Ibarat iyan lagid o manga Kristiyan a psimba iran si Jesus Christ. O, so manga Yahudi na sinimba iran na si Ezra. So manga Buddhist na si Buddha. Na giyanan a tig iyan i galbk aya, siyogo kami o Allah subhanahu wa ta'ala, ka an ami manggalbk a so manga taw a aya psimbaan iran na manosiya, na pkignkan kiran oto ka aya iran masimba na so Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto i pitharo. Wa min dhiqid dunya ila sa'ati, wa min juril adyani ila adlil Islam. Kagnkan so kapsimba sii ko aya maana niyan kagiya so manga agama na kna ba kaontol, ogaid na aya maontol na so Islam. Ang tanong, mayroon bang tao ng Muslim na ganyan ang kanyang prinsipyo? Siguro mahirap yan, kapatid. So, kailangan isanay mo ang sarili mo. Pakinggan mo ang turo ng Islam, isagawa mo ang turo ng Islam para po mamuhay ka ng maayos dito sa mundo at lalo sa kabilang buhay. Giyanan i pinakaimportante ko di tano kapagintaw, manga minamahal kong kapatid. Khairul umuri awsatuha, anda i so kormagantag na so katatangkai ron, marata so kilala o kakadaan on taw. Balasan kano o Allah sa mapiya ko kapamakin'ga niyo sii ko manga live-live tano. Maganda na iya imanto na oto kabasa ko rkano a kiyaponan so register sa Hajj, na register kano dn, ka para di pman malit, ka sa dn man sa malit, na dn i kapno o visa, na miyalit dn so kowan. Lagid sangkaya miyaposa, so piyakasirak mita iyan, na ana da on mamakataros. Na oto a sabap na kagiya da siran pamanambot mayan. Na so imanto, ba ta bo labo ron na nga scammer a pangibago, ka khapakay ma-scam ka pman na goro ko ndilalis ka. Di ba giyoto? So, kailangan na giyoto a kapsmbot, ka kiyaopinan so kap-register. Apiya gibo kiyapaka-register iyo. Tig a, Shaykh, na kada so passport ami na pd kami nga ko register ka sa aya maana niyan na umrah. So, lagid iyan mambo na so umrah ko Ramadan, na miyakaplagid imanto ago so Hajj. Ka palaya dn na di ka, na ba lagid sangkaya miyaposa khapakay a kowa sa visa bo na psong ka roo a di ka roo ppanok. Na imanto na kailangan na group a kapakaokit ka, ka kailangan so hotel ko roo bago pa so visa i-issue. So kailangan na sambotan anan, manga pagari ami, khapakay so makapipikir sa pnay haji, odi na pag-umrah sa Ramadan, odi na nga December, na mas mapiya a somambot tano ka kagiya an, anda ini ba na mapiya a kaprasisa on. Pakitinawa kano bo, pakisinabotan kano bo, ka pakipcomment iyo sa giyangkaya comment tano, odi na mag-chat kayo sa Messenger para pkatokawan tano, insha Allah. Salam rkano langon a di mbantay si Salah Palawan. Assalamualaikum si Farhana Guru. Masha Allah, assalamualaikum Sister Farhana. At salam ki Salah. Salam ki Bailin Darapa. At salam ki Sultan Kabugatan. Assalamualaikum rkano san langolangon. From Infanta. Masha Allah, tabarakallah. Sii sangka sa Infanta na sii ako sa Quiapo na miyakapiyapiya kapkndg angka sii ko wasiyat. So manosiya na sii bo dipindi sa ginawa niyan. O plolobang a so bnar na sii bo sa imanto sa anda ini ba na live na khatoon ka so bnar. Asar a plolobaan ka, di nga plolobaan na so manga taw a adn a sowa iyan sii ko agama a pkibgay niyan rka ndaowan na so mapiya pagari ko sii ko agama tano a agama Islam. Balasan kano o Allah sa manga pipiya sa kapamakidgan iyo rakn. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sompatan tano bo sii ko manga pd a oras, ka igira miyakatas na pakabokal tomo so mababa a kiyakowaan sa ndao. Pag-share niyo aya sii ko manga pagari tano, manga babay tano, kabakalokalo, na pkhalkaan o Allah so manga poso iran ko di tano kapamagosaya ko ndaowan o agama tano a agama Islam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.